Nyob rau puag thaum ub, ces txawm muaj ib nkawm niam txiv, nkawd twb sib yuav los tau 15 lub xyoos, tiam sis nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li. Yog li no txawm ua rau nkawd ob niam txiv no mas nkawd ntshaw ntshaw me nyuam kawg nkaus. Txhua txhua hnub thaum pom tej me nyuam nruab zej nruab zog, mas yeej ua rau nkawd mas khaws nkawd nkaus coj los mus puag, khaws nkawd nkaus coj los mus saib xwb. Yog li no txawm muaj ib hnub ces ob niam txiv no thiaj li mus cuag ib tug yawg hauj sam. Nkawd thiaj li mus hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, ua li cas wb twb sib yuav los tau 15 lub xyoos, wb yeej tsis muaj ib tug me nyuam nrog luag tej li, es yog vim dab tsi tiag? Tus txiv hauj sam txawm saib saib ob niam txiv no ob txoj kab teg tag, ces tus txiv hauj sam txawm hais rau ob niam txiv no hais tias, Raws li kuv saib neb ob txoj kab teg xwb, mas tsis ntev li tom ntej no, ntev kawg los peb lub xyoos xwb, mas neb yeej muaj me nyuam nrog luag lawm os. Tiam sis mas neb txoj hmoo thiab neb daim ntawv, neb tsuas nqa tau tib tug me nyuam los nrog neb nyob xwb na. Yog li ntawd neb txawm muaj me tub me nyuam los neb tsuas muaj ib leeg xwb os. Thaum tus txiv hauj sam hais li no rau ob niam txiv no tag ces kuj ua rau nkawd zoo zoo siab kawg nkaus li thiab. Yog li no ob niam txiv no twb los mus nyob nyob twb tau li ob xyoos lawm, los ua li cas ob niam txiv no yeej tsis muaj me nyuam li. Ces txawm li ua rau tus leej txiv cia li pib hloov siab. Tus leej txiv cia li tsis xav hlub tus poj niam zuj zus. Thaum no tus poj niam mus liaj mus teb los tus leej txiv tsis xav nrog tus poj niam mus. Tus poj niam mus ua teb ib leeg kho kho siab. Muaj tej thaum nws tseem mus pw ua dab ua tsov luag rau paub tom tej teb ib leeg xwb. Thaum no ces tus poj niam yeej tu tu siab kawg nkaus. Nws mus rau paub tom tej liaj tej teb los yeej xav kom muaj dab muaj tsov muab nws tom es kom nws tuag mus, tiam sis tej dab tej tsov los yeej tsis tom nws li thiab. Pw pw ib tsam ib tag hmo, twb xav kom tuag es tag kis txhob hnov lawm, tiam sis ua li cas tag kis los tseem hnov, tseem tsim thiab sawv rov qab los thiab. Muaj ib hnub tus poj niam mus ua teb txog paub tom ib tog kev, ua li cas txawm pom ob niam txiv hma dub, tus leej txiv raug neeg muab tua ntshav liab vog tshuav tuag lawm xwb. Tus maum hma zaum rawv ntawm tus leej txiv ib sab, thiab ke quaj ke nyiav. Thaum tus poj niam mus txog mus xauj no, ua li cas yog ob tug niam txiv hma. Tus leej txiv raug leej twg siab phem muab tua raug ntawm sab qab tes, sab tes ntawd ntshua, twb pom pob txha dawb paug. Thaum no tus poj niam thiaj li hais rau ob niam txiv hma no hais tias, Yog muaj teeb meem dab tsi ua li cas neb ho los nyob hauv plawv kev no, es neb tsis ntshai tsam muaj neeg tuaj pom es neeg muab neb tua los? Thaum no tus poj niam hma txawm teb rau tus poj niam no hais tias, Twb yog kuv tus txiv wb nyuam qhuav khiav los nyob rau paub pem roob pem, muaj neeg siab phem siab tsis zoo tau tso raj tooj raj hlau raug kuv tus txiv. Txawm li cas los kuv tus txiv yeej yuav tuag, yeej yuav tsis ciaj lawm. Yog li no kuv tus txiv tsis nyob lawm, kuv los yeej tsis xav ua neeg nyob lawm thiab. Kuv thiaj li txhob txwm los mus nyob ntawm plawv kev no, es kom leej tib neeg muab kuv tua kom kuv tuag lawv kuv tus txiv qab mus. Tus poj niam Hmoob ntawd tig mus saib saib tus leej txiv hma ntawd sab tes los ntshav loj heev li, tiam sis tej zaum kuj yuav tsis tau txog qhov yuav tuag thiab. Yog li no tus poj niam thiaj li hais rau ob niam txiv hma no hais tias, Neb txhob poob siab, txhob txhawj. Tej zaum neb kuj tseem muaj txoj hmoo, neb kuj yuav muaj txoj yeej thiab. Yog li ntawd tus poj niam thiaj li mus nrhiav tau ib qho tshuaj coj los mus tsoo tsuag tsuag thiab muab qhwv kiag tus txiv hma ntawd sab qab tes. Tus poj niam txawm muab ob niam txiv hma ntawd coj mus zais rau paub tom nws daim teb. Ob niam txiv hma ntawd mus nrog tus poj niam nyob puag tom teb tau 15 hnub. Tus poj niam ntawd kuj nrhiav tshuaj los mus kho tus leej txiv hma ntawd nws kuj zoo lawm. Txog thaum kawg ob niam txiv hma ntawd kuj tsis tuag. Thaum no ob niam txiv hma ntawd yuav mus, ces tus leej txiv hma thiaj li hais rau tus poj niam Hmoob no hais tias, Yog tias koj xav kom koj muaj me nyuam, mas kuv paub muaj ib hauv tshuaj zoo heev li. Nyob rau puag pem nej hauv zos lub roob tsua dawb siab siab puag pem, mas teev tau ib lub qhov dej, mas hmo xiab 15 thaum lub hli ntsa ntsa, es tus moj duab qaim hli ntsa thuav tuaj rau hauv lub pas dej hauv, mas koj mus muab kom tau cov dej hauv coj los haus peb pas, peb hlis tom ntej ntxiv xwb mas koj yuav tsum muaj me nyuam xwb xwb li os. Thaum ob niam txiv hma no qhia li no tag rau tus poj niam Hmoob no, ces ob niam txiv hma ntawd txawm cia li taug kev mus lawm. Twb tau li tsib hnub tom qab, tus poj niam rov qab los txog tsev los tus leej txiv yeej tsis xav hlub tus poj niam li. Thaum no tus poj niam thiaj li hais rau tus leej txiv hais tias, Ab koj txiv, ua li cas wb sib yuav los tau ntev tag npaum li no, tsis muaj ib tug me nyuam nrog luag tej, es koj niam hloov siab zuj zus ntawm kuv lawm tiag. Mus liaj mus teb los koj niam cia kuv mus ib leeg lawm xwb. Es yog hais tias nyob nyob muaj txoj hmoo, kuv lam cia li muaj me nyuam nrog luag tej, nrog luag teb luag chaw, es koj puas yuav xav tig rov qab los ua zoo thiab los hlub kuv dua lawm? Thaum no tus leej txiv xav xav ib pliag ntev zoj, ces tus leej txiv mam li ua siab tig rov qab los ua zoo thiab los hais lus zoo rau tus poj niam. Tus leej txiv thiaj li hais rau tus poj niam hais tias, Koj niam, thov txim ntau yav tag uas kuv tau ua tej yam siab rau koj, tau ua tej yam tsis zoo rau koj lawm. Thaum no tus poj niam thiaj li zoo siab luag ntxhi. Tus poj niam thiaj li qhia rau tus leej txiv hais tias, Koj txiv, lub sij hawm dhau los tau ntev loo ntau hnub no, kuv tau mus pab thiab mus cawm tau ob niam txiv hma. Nkawd tau qhia rau kuv hais tias lub roob dawb puag pem peb qaum zos pem mas muaj ib lub qhov zeb teev tau ib co dej, mas yog hmo xiab 15 thaum lub hli ntsa ntsa, yog muab tau cov dej ntawd los haus peb pas, mas kuv yuav muaj me nyuam nrog luag tej no. Thaum tus poj niam piav li no rau tus txiv tag, ces kuj ua rau tus txiv zoo siab kawg nkaus li thiab. Tshuav peb hnub xwb ces twb yuav txog xiab 15 lawm. Yog li ntawd ob niam txiv no thiaj li mus nrhiav puag pem qaum zos pem lub roob tsua dawb pem, ua cas txawm mus pom ib lub qhov zeb, txawm teev tau ib pas dej ntsuab xiab ntshiab si. Hmo xiab 15 thaum ib tag hmo lub hli ntsa ntsa, ces tus poj niam txawm muab tau peb pas dej hauv lub qhov zeb hauv coj los mus haus. Tau li tsib hnub tom qab, ces txawm muaj ib hmo, ua li cas tus poj niam txawm ua ib tug npau suav, txawm pom ib tug tim tswv hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb, txawm nqa tau ib lub dib dawb paug thiab zoo nkauj heev. Txawm nqa los txog thiab txawm muab cev kiag rau tus poj niam thiab txawm hais rau nws hais tias, Zoo nkaus li yog koj ntshaw ntshaw dib ntshaw taub no ces nqa lub dib no rau koj, koj thiaj li tau ua noob cog rau xyoo tshiab os. Tus poj niam txawm cia li tsim dheev los mus, ua li cas yog nws npau suav xwb. Tau tsis ntev tom qab ua li cas tus poj niam txawm cia li pib du rhuav zaub du rhuav mov. Thaum no ces twb yog tus poj niam muaj me nyuam rau hauv plab lawm ntag. Nyob nyob los tau cuaj lub hlis tom qab, ces tus poj niam txawm yug tau ib tug me nyuam, yog ib tug me nyuam tub, kuj loj siab ntshua thiab kuj zoo nraug ntxiag. Thaum no mas ua rau ob niam txiv no mas zoo siab kawg nkaus, thiab tus leej txiv mas hlub tus poj niam heev li. Yeej tsis pub tus poj niam yuav tiv tshav, tsis pub tus poj niam ua ib qho hauj lwm hnyav li. Muaj ib hnub, ces tej neeg nruab zej nruab zog txawm hais rau tus leej txiv hais tias, Ua li cas neb twb sib yuav los tau ntev ntev tsis muaj me nyuam li, es nyob nyob neb ho lam cia li muaj me nyuam lawm thiab, es yog ua li cas tiag? Tus leej txiv xav xav ces tus leej txiv txawm muaj ib puas tsav yam qhia rau tej neeg nruab zej nruab zog. Yog li no tus xav zoo los kuj muaj thiab. Tiam sis tseem muaj qee tus txawm hais rau tus leej txiv hais tias, Ub, yog muaj li koj hais mas ntshe yog koj tus poj niam deev hluas nraug, es nws lam dag koj xwb os. Tsis tas li ntawd mas ntshe tej zaum neb tus me nyuam no yog me nyuam dab thiab xwb. Yog hais tias koj yeej muaj tau me nyuam rau koj tus poj niam, lossis yog koj tus poj niam yeej yuav muaj me nyuam, mas neb yeej ntxov muaj ob peb xyoos nram ntej nram ntxov lawm. Thaum tej neeg nruab zej nruab zog hais li no rau tus leej txiv ces nws txawm fav siab. Nws muab xav xav no, tej zaum kuj yog li lawv hais lawm thiab. Thaum no tus leej txiv mam li tig rov qab los mus saib. Ua li cas tus leej txiv txawm cia li txias siab rau tus poj niam, thiab tus leej txiv txawm cia li tsis xav hlub tus me nyuam lawm thiab. Nyob nyob txawm muaj ib hnub, ces tus poj niam txawm mus ris nra rau pem nram teb lawm. Yog li no tus leej txiv thiaj li xav tau ib lub tswv yim. Tus leej txiv thiaj li muab tus me nyuam coj mus nrauj zoov rau pem tim ib lub hav zoov uas deb heev li. Tus leej txiv twb muab tus me nyuam xa coj mus pov tseg rau pem tim hav zoov. Tus leej txiv twb khiav rov qab los txog tsev nyob nyob ib chim yuav tsaus ntuj. Tus poj niam mam li los nram teb los txog ua li cas tsis pom tus me nyuam lawm. Tus poj niam mam li nug tus leej txiv hais tias, Koj txiv, hnub no koj nyob es koj tsis saib me tub mus rau twg lawm, ua li cas twb yuav tsaus ntuj ho tsis pom me tub los tsev li? Thaum no tus leej txiv yeej ua tus tsis paub dab tsi, mas nrog tus poj niam nrhiav txij tog txij peg, nrhiav nrhiav ib pliag thaum lub ntuj yuav luag tsaus, ua li cas tus me nyuam tub twb taug kev rov qab los txog ntawm qhov rooj lawm thiab. Thaum no mas ua rau tus leej txiv mas chim kawg nkaus, twb xav hais tias ntshe muab tus me nyuam ntawd coj mus nrauj zoov, ces ntshe yuav dim kiag tus me nyuam ntawd lawm no. Qhov uas tus leej txiv xav muab tus me nyuam coj mus nrauj zoov li no, vim yog tus leej txiv pheej muaj ib pluaj siab xav hais tias tus me nyuam ntawd yeej tsis yog tus leej txiv li, ntshe yog tus leej niam mus deev hluas nraug xwb. Nyob nyob tau ib ntus tom qab, tus leej txiv rov qab muab tus me nyuam ntawd coj mus nrauj zoov tau ob zaug ntxiv, los tus me nyuam ntawd kuj tseem pom kev rov qab los txog tsev thiab. Thaum no tus leej txiv mam li xav txog cov neeg nruab zej nruab zog lo lus hais tias ntshe koj tus me nyuam ntawd yog me nyuam dab xwb. Thaum tus leej txiv xav tau li no, ces txawm pib ua rau nws ntshai zuj zus, vim yog hais tias tus me nyuam ntawd tseem me heev li. Yog hais tias yog me nyuam neeg tiag, twb coj mus nrauj zoov deb npaum li ntawd yeej tsis pom qab rov qab los txog tsev lawm. Thaum no txawm pib ua rau tus leej txiv tsis xav hlub nkawd ob niam tub zuj zus tuaj, thiab tus leej txiv txawm cem cem nkawd ob niam tub, thiab yuav tsis yuav nkawd ob niam tub lawm thiab. Thaum tus leej txiv cem cem muab nkawd ob niam tub tsis tshim li no, ces txawm ua rau tus leej niam quaj quaj tu tu siab rau tus leej txiv. Nws thiaj li ua ib siab coj nws tus me nyuam tuaj mus nyob rau pem tom nws daim teb. Tiam sis lub neej tsis muaj tus leej txiv ua yam twg los nyuaj, ua yam twg los tsis tsheej tag nrho. Yog li no tus leej niam thiaj li txiav txim siab yuav mus dhia tsua tuag. Nyob nyob txawm muaj ib hnub, ces tus leej niam tsis ua zoo saib, tus me nyuam tub ntawd muab rab riam kov kov, ces nws txawm ua rab riam chob nws ib sab qhov muag dig lawm thiab. Thaum no tus poj niam xav zaj twg los chim siab, xav zaj twg los tu siab. Yog li no tus leej niam thiaj li txiav txim coj nkawd ob niam tub mus dhia tsua tuag lawm. Tiam sis cuag li muaj txoj hmoo, tus me nyuam tub ntawd kuj tsis tuag, vim yog muaj ob tug niam txiv hma los pab thiab los cawm tau lawm. Tiam sis nyob li ntawm leej niam, thaum dhia pem saum hauv tsua tuaj, ces tus leej niam txawm tuaj ntsaws ib lub pob zeb, xa tib teb tus leej niam lub duav lov ntho, tus leej niam txawm cia li tuag lawm thiab. Twb tau li tsib hnub tom qab, ces tus tub ntawd mam li tsim thiab hnov xeev los. Ua li cas nws tseem tsis tau tuag, tiam sis yog nws nyob rau pem hauv ib lub qhov tsua xwb, thiab nyob nrog ob tug hma. Ob tug hma ntawd kuj txawj txia los ua neeg, tej thaum kuj txia ua hma thiab. Thaum no ob tug niam txiv hma ntawd thiaj li hais rau tus me tub no hais tias, Me tub, ua li cas koj niam thiab koj txiv nkawd yuav siab phem ua luaj li? Thaum no tus me nyuam tub ntawd xav xav, ces nws mam li hais rau ob tug hma no hais tias, ua li ntawd es nws niam mus dua twg lawm? Thaum no ob niam txiv hma no tsis pom qab yuav teb li cas, ces nkawd txawm qhia rau tus me nyuam tub no hais tias, Me tub, koj niam ces twb tuag lawm, ho nyob li ntawm koj txiv, ces koj txiv twb mus yuav niam tshiab, twb mus ua dua ib lub neej lawm. Thaum tus me nyuam tub no hnov li no ces txawm ua rau nws quaj quaj kawg nkaus. Tus me nyuam tub no twb nrog ob niam txiv hma no nyob nyob los tau peb xyoos tom qab, nws twb loj loj paub paub tab lawm. Yog li no ob niam txiv hma no thiaj li muab tus tub no lub npe tis hu ua Tub Ntsuag Hma Dub no. Nyob nyob tau ib ob lub xyoos ntxiv, ces ob niam txiv hma no txawm yug tau ib tug me nyuam hma ntxiv thiab, kuj yog ib tug me nyuam tub. Thaum no ces Tub Ntsuag Hma thiaj li muaj kwv muaj tij thiab muaj phooj muaj ywg. Tiam sis thaum no ces Tub Ntsuag Hma nws twb hnov qab nws lub qub neej zuj zus, vim nws twb tuaj nrog ob niam txiv hma no nyob ntev ntev. Nws twb tuaj nyob swm hav zoov hav tsuag, twb tuaj nyob swm tej qhov zeb qhov tsua, nyob swm txoj kev nyob nrog nas nrog noog lawm. Thaum no ob niam txiv hma thiaj li qhia Tub Ntsuag thiab nws tus kwv Hma Dub nkawd kom nkawd txawj nrhiav noj, kom ib hnub twg tsis muaj ob niam txiv hma no lawm, los Tub Ntsuag Hma nkawd thiaj li tsis txom nyem rau lub neej yav tom ntej. Nyob nyob los tau ib ntus, thaum no Tub Ntsuag Hma thiab nws tus kwv Hma Dub nkawd twb loj loj twb tiav nraug lawm. Yog li no nyob rau sab teb chaws no los noob neej txoj kev nrhiav noj nrhiav haus luaj teb ntov ntoo nthuav dav zuj zus tuaj. Yog li no ob niam txiv hma no thiaj li tau coj Tub Ntsuag thiab Hma Dub lawv khiav los mus nyob rau pem tim ib lub roob uas deb heev li, noob neej yeej tuaj tsis txog. Thaum no ob niam txiv hma no los laus lawm, ces ob niam txiv hma no thiaj li qhia tau ib co khawv koob rau Tub Ntsuag, kom Tub Ntsuag txawj txia mus ua tau hma. Ib hnub twg tsis muaj ob niam txiv hma no lawm, los Tub Ntsuag thiaj li txawj cov khawv koob txia ua hma es mus nrhiav tau noj. Tub Ntsuag nkawd thiaj li tsis txom nyem thiab. Tiam sis thaum no ces Tub Ntsuag ib sab qhov muag twb tsis pom kev lawm. Tub Ntsuag tau los mus nrog ob niam txiv hma no nyob ua lub neej yam kaj siab lug, tsis nco txhob tsis nco txhawj txog txoj kev nyuaj siab. Nyob nyob txawm muaj ib hnub ces Tub Ntsuag txawm rov qab nco nco txog Tub Ntsuag niam. Yog li no Tub Ntsuag thiaj li tau hais rau ob niam txiv hma no hais tias, Niam hma thiab txiv hma, ua li ntawd neb puas kam qhia rau kuv es puag thaum ub yog neb muab kuv niam coj mus faus rau qhov twg lawm? Ob niam txiv hma xav xav ces nkawd txawm hais rau Tub Ntsuag hais tias, Me tub, thaum ub koj niam muab koj pov pob tsuas, muaj txoj hmoo koj tsis tuag tiam sis koj niam tuag lawm. Koj txiv hma wb tau muab koj niam lub cev coj mus faus rau pem ib lub qab tsua, yog lub qhov tsua puag thaum ub es peb nyob ntawd ntag. Yog li no Tub Ntsuag txawm nco nco Tub Ntsuag niam. Muaj ib hnub ces Tub Ntsuag Hma thiab nws tus kwv Hma Dub, nkawd thiaj li ua ke rov qab los mus txog rau pem lawv lub qub chaw. Thaum no ces noob neej twb luaj teb ntov zoov, nthuav kev noj kev haus dav zuj zus tuaj. Lawv twb luaj teb tuaj ti nkaus ntawm lub qab tsuas ntawd, twb muaj tej teb ntawd luaj thiab muab hlawv tag li lawm. Tub Ntsuag thiab nws tus kwv Hma Dub nkawd txawm los txog, ces Tub Ntsuag txawm los nrhiav nrhiav no, txawm pom ib lub quav ntxa nyob rau pem qab tsuas. Tub Ntsuag thiaj li paub hais tias qhov ntawd ces yog Tub Ntsuag niam lub ntxa lawm ntag. Tub Ntsuag hlub hlub nco nco Tub Ntsuag niam. Tub Ntsuag los mus quaj quaj rau hauv lub qab tsuas hauv, Thaum no cov neeg tuaj ua liaj ua teb nyob ze ib cheeb tsam no, ua li cas pheej hnov ib tug hma pheej los mus quaj thiab nqov luj loos puag pem qab tsuas tuaj, mas yeej ua rau cov neeg mas ceeb thiab ntshai, thiab ua rau cov neeg ntawd mas yeej tsis tau luag li. Nyob li ntawm tub ntsuag hma txiv, tom qab 5 lub xyoos, thaum tub ntsuag hma txiv mus yuav tau ib tug niam tshiab los mus nrog nws nyob, twb muaj ob tug me nyuam lawm. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, tub ntsuag hma txiv mus ntov ntoo, ces txawm ua ntoo ntaus raug nws sab ceg sab laug dam, ces txawm ua rau tub ntsuag txiv mus kev ib deeg pauv ib deeg pauv lawm xwb. Thaum no ces txawm ua rau tus niam tshiab tsis xav hlub thiab tsis kam yuav tub ntsuag txiv lawm thiab. Ces niam tshiab txawm coj ob tug me nyuam nrog niam tshiab khiav mus ua dua ib lub neej tom ntej, tso tub ntsuag txiv nyob ib leeg txom nyem rau puag nram zos Hmoob. Nyob nyob muaj ib hnub ua li cas tub ntsuag txiv txawm taug kev mus txog rau puag tim ntug zos, tshaib tshaib plab xav zaj twg los nco txog tub ntsuag nkawd ob niam tub kawg nkaus. Tiam sis mas tsis paub xyov yog tub ntsuag nkawd ob niam tub mus nyob rau ces kaum roob ces kaum hav twg, xyov ciaj los tuag lawm, tsis pom qab yuav tuaj mus quaj rau qhov twg. Ces tub ntsuag txiv txawm tuaj mus quaj quaj rau puag tim tub ntsuag yawg lub ntxa. Tub ntsuag txiv nyob nyob ib chim tav su lub hnub twb tuaj siab siab, ces tub ntsuag txiv tshaib tshaib plab, nws thiaj li nrig nws tus pas rov qab los mus rau puag tim tsev no. Thaum tub ntsuag txiv tig rov qab los mus txog nram kev txawm ntsib ob tug me nyuam Hmoob. Ob tug me nyuam ntawd txawv txawv, tub ntsuag txiv tsis paub xyov yog leej twg. Nkawd txawm nqa tau ib ceg nqaij npua teb ntshav liab vog. Ob tug me nyuam ntawd txawm muab cev rau tub ntsuag txiv thiab hais rau tub ntsuag txiv hais tias, Txiv hlob, wb saib zoo nkaus li koj txom txom nyem thiab zoo nkaus li koj tshaib tshaib plab kawg nkaus li, es wb muab qhov nqaij no pub rau koj noj. Tub ntsuag txiv txawm txais qhov nqaij ntawd, ces ob tug me nyuam tub ntawd txawm taug kev rau puag tom hav zoov, txawm ploj rau puag tod lawm. Tub ntsuag txiv xav xav ces nws thiaj li nqa qhov nqaij ntawd los mus rau puag tim tsev no. Thaum los mus txog tsev ces tub ntsuag txiv mam li ua tib zoo xav, Ab, ua cas tus me nyuam tub puag ta ntawd muaj ib tso twb yuav zoo li kuv tus me tub puag thaum ub ne? Thaum tub ntsuag txiv xav tau li no, ces nws mam li khiav khiav rov qab tuaj txog puag tim toj ntxas. Ua li cas du lug lawm xwb tsis pom ob tug me nyuam ntawd, xyov nkawd twb khiav mus dua twg lawm. Tiam sis tiag tiag ob tug me nyuam tub no ces txawm yog tub ntsuag hma thiab tub hma dub nkawd ntag. Tiam sis lub sij hawm sib ncaim tau ntev, ces tub ntsuag hma los twb tsis paub hais tias tus ntawd yog tub ntsuag hma txiv lawm thiab. Nkawd dhau kev los mus, nkawd pom tub ntsuag txiv txom txom nyem, nkawd hlub hlub, nkawd thiaj li lam muab ceg npua teb ntawd rau tub ntsuag txiv xwb. Thaum no ces tub ntsuag hma thiab tub hma dub nkawd thiaj li rov qab los mus txog rau puag pem niam hma thiab txiv hma nkawd lub qhov tsua. Thaum no lawv los mus nyob nyob tau ib ntus, ces txiv hma muaj mob, txiv hma txawm cia li tuag lawm. Vim niam hma thiab txiv hma nkawd twb muaj hnub nyoog nyob los tau ntev xyoo kawg nkaus lawm thiab. Muaj ib hnub niam hma txawm hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, tam sim no koj ob lub qhov muag ib lub tsis pom kev lawm. Nyob nyob yog hais tias muaj ib hnub kuv ib pas nqus tsis tuaj es kuv yuav tuag, ces thov koj muab kuv lub plawv tho es koj haus kuv peb tee ntshav, thiab muab kuv cov ntshav coj los mus ntxuav koj lub qhov muag. Peb hnub ces koj lub qhov muag yuav rov qab pom kev lawm nawb mog. Tub ntsuag quaj quaj, tub ntsuag txawm hais rau niam hma hais tias, Niam hma, ntshe kuv yuav lam nyob ib sab qhov muag li no xwb, Kuv tsis yeem yuav haus koj cov ntshav, thiab kuv tsis kam muab koj lub plawv tho. Txawm li cas los koj yeej yog kuv niam. Tej zaum kuv twb swm ib sab qhov muag li no lawm, ces kuv yuav nyob li no mus li xwb. Niam hma quaj quaj, niam hma thiaj li hais rau tub ntsuag hais tias, Me tub, koj yog noob neej, koj tsis yog hma li kuv thiab me tub hma dub peb. Ib hnub twg yog kuv ib pas nqus tsis tuaj lawm, nco ntsoov muab kuv cov ntshav coj los mus haus, thiab muab ntxuav koj lub qhov muag kom pom kev no mog. Ib hnub twg koj lub neej thiaj li tsis txom nyem, vim koj yog noob neej koj muaj hnub nyoog nyob ntev txog pua xyoo. Tiam sis peb cov hma ces peb tsuas nyob txog li ntawm 30 tawm xyoo xwb, ces twb yuav tag peb lub zim txwv lawm. Tsis tas li ntawd, tshuav li 10 xyoo tom ntej no, mas huab tais tus ntxhais tab tom loj tiav nkauj, mas huab tais yuav ua ib lub koom txoos xaiv ib tug vauv rau huab tais tus ntxhais. Mas huab tais yuav muaj ib rab hneev nyiaj yog hneev kub uas hnyav heev li. Yog hais tias leej twg mus nqa tau huab tais rab hneev, mas tus ntawd thiaj li yuav tau huab tais tus ntxhais thiab ua huab tais tus vauv. Lwm hnub huab tais los laus lawm, los huab tais tseem yuav muab huab tais tus nom tso rau tus neeg ntawd thiab no. Mas yog li ntawd me tub, koj thiaj li yog ib tug yuav muaj peev xwm nqa tau huab tais rab hneev nyiaj hneev kub, vim koj muaj cov roj ntsha dej qaum ntuj puag thaum ub. Koj niam tau mus haus ib co dej qaum ntuj puag pem roob tsua es thiaj li muaj koj, mas koj tib leeg thiaj li yuav nqa tau huab tais rab hneev nyiaj hneev kub xwb os. Thaum niam hma hais li ntawd tag rau tub ntsuag ces tub ntsuag quaj quaj kawg nkaus li. Nyob nyob los tau peb hlis tom qab, ces niam hma txawm los laus tas zog, niam hma mob mob, niam hma yuav tuag. Niam hma thiaj li hais rau tub hma dub hais tias, Me tub, niam los laus niam yuav tuag lawm nawb mog. Tshuav neb ob kwv tij no nyob xwb es neb sib hlub. Nyob nyob muaj ib hnub twg los ntshe neb yeej yuav tau sib ncaim, vim koj tus tij laug uas yog tub ntsuag mas nws tsis yog hma ib yam li peb, nws roj nws ntshav yog noob neej, tsuas yog los mus nrog peb hma nyob. Koj txiv qhia khawv koob hma rau nws, es nws thiaj li ua tau hma ib yam li peb xwb. Nyob nyob muaj ib hnub twg yog tub ntsuag yuav mus raws tub ntsuag lub neej lawm, tshuav koj ib leeg xwb, es koj nyob zov koj txiv wb ob lub me toj kom zoo nawb mog. Thaum niam hma hais li ntawd rau tub hma dub tag, tub hma dub quaj quaj kawg nkaus. Yog li no niam hma thiaj li tig los hais rau tub ntsuag hma hais tias, Me tub, kuv paub hais tias kuv yuav tuag lawm txog caij txog nyoog, kuv yuav lawv kuv tus txiv qab. Yog li ntawd thov koj cia li muab kuv cov ntshav haus, thiab thov koj muab kuv cov ntshav coj los ntxuav koj lub qhov muag nawb mog. Yog tsis li ntawd mas kuv tuag los kuv yeej tsis zoo siab li. Niam hma hais li no, niam hma quaj quaj tas zog, txawm pom ob lub lwg ntshav ntws si ntawm niam hma ob ce kaum muag los mus. Tub ntsuag xav xav, ces tub ntsuag thiaj li hais rau niam hma hais tias, Niam hma, ua li ntawd kuv mam li ua li koj hais, tshuav koj tus ntsuj tus plig zoo siab tuag mus thawj thiab xwb, ces kuv mam li ua kom tau li qhov koj hais tseg. Tau peb hnub tom qab niam hma txawm cia li tuag lawm tiag. Thaum no tub ntsuag thiaj li txia ntshis ua ib tug hma xo tib kaug niam hma qab caj pas. Thaum ntawd niam hma cov ntshav tseem ntws si sov so. Tub ntsuag thiaj li haus kiag peb pas tag nrho. Tub ntsuag thiaj li tho kiag niam hma lub plawv, thiaj li muab cov ntshav coj los mus ntxuav tsuag tsuag tub ntsuag lub qhov muag. Ces tub ntsuag thiab tub hma dub nkawd txawm coj niam hma coj mus faus nrog txiv hma ua ob lub ntxa zoo zoo ua ke nyob rau puag pem qab tsuas lawm. Twb tau li peb hnub tom qab, ua li cas muaj ib tag kis tub ntsuag sawv los ua li cas ib sab qhov muag txawm plooj plooj tas zog tsis pom kev li. Thaum no tub ntsuag mam li muab ib sab pos no ua li cas tub ntsuag sab qhov muag uas ya tag ib txhis yeej tsis pom kev, txawm cia li rov qab pom kev lawm tiag. Thaum no tub ntsuag thiaj li hais rau hma dub hais tias, Me kwv, ua li cas tag kis no kuv sab qhov muag rov qab pom kev lawm tiag? Ces hma dub mam li saib no, ob, tub ntsuag lub qhov muag ua ib txwm qau dawb dawb, ua li cas tag kis no lub qhov muag ntawd rov qab dub tuaj lawm. Hma dub thiaj li hais rau tub ntsuag hma hais tias, Ob, tij laug hma, tos koj hais li los tag kis no koj lub qhov muag rov qab dub dub zoo ib yam li lub qhov muag uas ib txwm zoo lawm tiag. Thaum no tub ntsuag mam li khiav khuav mus txog ntua tom hav dej. Tub ntsuag mam li khoov ntshis mus xauj no, ua cas tub ntsuag ob lub qhov muag zoo zoo ib yam. Tub ntsuag lub qhov muag tsis dig tsis qau li yav tag, txawm ua rau tub ntsuag zoo zoo siab kawg nkaus. Tiam sis kuj ua rau tub ntsuag nco nco txog niam hma thiab txiv hma nkawd kawg nkaus li thiab. Vim ib txwm niam hma thiab txiv hma nkawd tau cawm tub ntsuag, cia tub ntsuag nrog nkawd nyob, qhia txuj qhia ci, qhia kev khwv noj khwv haus rau tub ntsuag, mas kuj ua rau tub ntsuag nco nco niam hma thiab txiv hma nkawd kawg nkaus li. Yog li no kuv cov phooj ywg, nyob li zaj dab neeg tub ntsuag hma dub ntu ib no kuv muab tham coj los mus tso tseg thiab xaus cia yog li no ua ntej xwb. Cia peb mam li soj qab thiab rov qab los mloog ua ke nyob li ntu tom ntej no, seb tub ntsuag hma dub lub neej yuav zoo thiab yuav xaus mus zoo li cas na.